Katanya beroperasinya mudah-mudahan hari Senin gitu. Normal ya Bang. Ya. Selamat siang Tribuners. Kali ini Tribun Padang berada di Pelabuhan Mentawai. Seperti diketahui, kapal Mentawai tidak beroperasi sampai hari Minggu. Hal ini dikarenakan cuaca yang tidak menentu. Dapat kita saksikan pelabuhan tampak sepi. Dapat kita saksikan kursi penumpang juga kosong. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.